Oke, sekarang kita masuk lagi ke cara mengganti mesin jam. Mesin jam ya. Yang pertama kita buka ini dulu ya, pen yang di sini, untuk biar mempermudah kita untuk buka drag jamnya. Oke, baru kita lihat nih, ada dragnya, kita buka pakai alat sederhana ini ya. Kita buka dragnya, kita paskan sisi belakang dan sisi depannya. Oke, ini baru kita putar. Oke, kalau udah terputar seperti ini, oke, baru kita buka belakang. Ini kita akan mengganti jam yang udah rusak, mesinnya diganti baterai, nggak mau lagi, kita ganti ya mesinnya. Oke, baru kita buka semua, kita tarik asnya sedikit, kita tekan yang di sini ya, yang di tengah, untuk membuka asnya. Tekan sebentar, oke, tekan, kita tarik asnya, oke, terbuka kan, tarik asnya, dan kita buka ini. Jangan lupa kita buka jam menitnya ya, pakai alatnya. Oke, kita buka pakai alat ini ya, untuk membuka jarumnya ya. Ini alat khususnya. Oke, kalau nggak ada alat ini bisa juga kita buka pakai, kita congkel jarumnya ya, tapi pelan-pelan nyongkel, kalau nggak patah takutnya. Oke, kita tarik, baru kita congkel menitnya. Oke, pas. Kita buka mesinnya dan kita ganti dengan mesin yang baru. Ini mesin barunya. Harga mesin ini kalau kita beli kalau kita pasang di tukang servis, sekitar kalau sekali pasang sama baterai itu 30.000. Kalau kita pasang sendiri, kita beli mesin di grosirannya, di grosir jam ya, itu harga mesin 10.000. Nah, dia upah pasang ya mahal. Nah, ini ya, kita tarik AC lagi, baru kita pasang jam menitnya lagi, pelan-pelan kita pasang ya. Oke, kita pasang, kita paskan dulu, kita pasangnya dulu ke arah jam, sembarang aja dulu ya, kita pasangnya dulu, kita pasang dulu menit, kita tekan pelan-pelan ya. Oke, masuk, baru kita paskan ini di angka jam 12, di angka jam 12 ya, kita tinggalkan. Nah, baru kita pasang menitnya. Pasang menitnya harus pas ya, di angka jam 12, jangan di angka lain, kalau nanti takut tidak sinkron dia. Nah, biar pas deh, nanti pas jam 12, kedua-dua di tengah gini ya. Oke, kita paskan, kita luruskan di tengah, baru kita tekan pelannya. Oke, itu kita putar dulu, ada yang nyangkut atau tidak. Kalau ada nyangkut, kita paskan lagi, kita lepas lagi, baru kita pasang lagi. Usahakan ya sampai nyangkut ya. Oh, ini udah aman nih, tidak nyangkut. Oke, nah baru kita pasang detiknya. Detik ini kita paling rumit masangnya, karena dia sangat kecil, untuk masukin lubang kecil ini ke sini. Kalau detik kita sembarang bisa masuk ini. Oke, kita pelan-pelan, kita lihat jarum kecilnya. Oke, masuk. Oke, kita tekan sedikit ya, baru kita putar adanya. Oke, siap. Nah, simple kan masangnya, sederhana. Baru kita coba pakai baterai ya. Tadi ini baterai tekan. Kita coba pakai baterai baru ya. Oke, kita masukin pelan-pelan. Oke, masuk ya. Oke, baru kita paskan dulu ke 12. Oke, pas, kita coba. Oke, hidup. Usahakan kita tes pakai alat mikrotes ya. Oke. Oke, lampu hidup ya. Kalau lampu hidup berarti mesinnya bagus, udah bagus sekarang. Oke, baru kita pasang lagi ya. Oke, baru kita copot lagi asnya, lepas asnya, kita tekan sedikit ya. Kadang orang banyak nggak tahu cara membuka as ini. Cara bukanya kita tekan nih, kayak kuku bisa nih ya. Yang ini kita tekan ya, nih.
tekan sedikit aja. Oke, kita tarik asnya. Oke, lepas ya, baru kita masukkan sini. Kita masukkan ke sarang, ke jamnya, ke masukkan pelan-pelan. Oke, baru kita ini usahakan sama ya asnya. Oke, ini sama asnya. Kita pakai as yang lama aja. Oke, pelan-pelan. Oh, ini tidak sama asnya. Kita ganti sama as yang ini ya. As yang baru kita buka asnya, kita ambil tampuknya, bawaannya ya. Oke, baru kita ambil as barunya, kita buka lagi. Lupa pakai as yang lama, bawaan dia tidak cocok, pakai yang baru. Kita pasang lagi. Maaf ya kalau agak blur, soal kita mau video pakai kamera HP. Kita putar, kita paskan, baru kita kuatkan ya. Kita kuatkan. Oke, udah kuat. Kita masukkan aja ya. Oke, selesai itu kita masukkan ini. Oke, posisi jam dia hidup ya. Oke, baru kita track lagi. Oke, terima kasih. Simple cara masangnya kan, tidak ribet, tidak payah. Oke, baru kita kuatkan pakai penguat ini ya, alat ya. Kita kuatkan. Oke, kuatkan ya. Oke, usahakan kuat ya, rapat itu buat, usahakan rapat. Kalau nggak ada alat itu bisa pakai tang. Bisa pakai tang yang kecil tuh ya. Tang apa namanya itu? Tang moncong yang kecil doang, bisa kayak itu juga. Atau pakai paku bisa juga diapakan ya. Oke, kita masukkan. Oke, selesai, simple kan. Daripada pasang di tukang servis 30.000, baik kita beli mesin sendiri, kita beli di grosir dengan harga 10.000, kita udah bisa masang sendiri sebentar, simple. Nggak perlu kita ganti di tukang servis, lebih hemat. Oke, thank you, terima kasih.